Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، الملك الحق المبين، الذي حبانا بالإيمان واليقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إياه نعبد وإياه نستعين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله تعالى في الكتاب العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاكرين والشاهدين، والحمد لله رب العالمين. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita kembali memperbanyak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin sebagai bentuk kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana sampai pada saat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kepada kita berbagai macam nikmat, di antaranya nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, dan yang lebih utama, Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kepada kita semua nikmat iman dan nikmat Islam yang masih melekat di dalam hati kita masing-masing. Semoga dengan modal nikmat yang diberikan Allah kepada kita ini menjadikan kita hamba-hamba yang tingkat keimanan dan ketakwaannya lebih berkualitas di hadapan-Nya. Selanjutnya, salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan Nabiullah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," sebagai bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita pernah berkata, "Man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Nigi-nigi naseng pojika, sibawaka matti ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Semoga salawat kita, semoga salam kita yang kita kirimkan kepada beliau menjadi bukti cinta kita kepada beliau, sehingga itulah nanti yang menjadi penyebab kita bersamanya di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, saya selaku khatib mengajak kepada seluruh jamaah untuk senantiasa meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan keimanan dan ketakwaan yang sesungguhnya. Dalam artian berusaha semampu mungkin, sekuat tenaga untuk mengerjakan segala perintah-perintahnya, dan juga berusaha semampu mungkin, sekuat tenaga untuk menjauhi segala larangan-larangannya. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa terasa, kita sudah berada di penghujung Ramadan. Tepatnya di hari terakhir bulan Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala amalan-amalan kita selama bulan Ramadan. Baik itu amalan-amalan wajib kita, begitu pula dengan amalan-amalan sunnah kita. Tentu di antara kita pernah berkata, tentu di antara kita bahkan pernah mendengar, makkeda ganti pasedding ramalangnge, de' nariseddingi ramalangnge, ternyata melomi nasalai ramalangnge. Entah waktu yang begitu cepat berputar, ataukah kita sebagai manusia yang terlalu berputar memikirkan dunia sehingga de' nariseddingi assulengenna waktu. Jemaah Jumat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya Ramadan datang, Ramadan hadir adalah bentuk kasih sayang Allah kepada kita hambanya. Ramadan datang menyapa kita sebagai bentuk cinta Allah kepada kita hambanya. Seolah-olah Allah berkata, "Wahai hambaku, eh atakku umma'na Muhammad, lokkano mai musappai pammaseku ri lalenna uleng Ramalang." Seolah-olah Allah berkata, "Wahai hambaku, Carilah saya sampai addampengku ri lalenna uleng Ramalang. Seolah-olah makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, atakku umma'na Muhammad, majeppu engkaro pancajingekko uleng Ramalang, paleppi-leppingekko, paliccung-liccungekko amala engkai pura mupapole." Ebara'na narekko massempajang sunna'ki cica ri lalenna uleng Ramalang, pada angke'na narekko massempajang parelluki ri saliwenna uleng Ramalang. Eh, atakku umma'na Muhammad, 1000 rupiah massumbangi ri lalenna uleng Ramalang, pada angke'na narekko 100.000 ri saliwenna uleng Ramalang. Eh, atakku umma'na Muhammad, ceddi huruf mubaca ri lalenna uleng Ramalang akorangnge, pada angke'na narekko bacaki sileppa ri saliwenna uleng Ramalang. Begitu cintanya Allah kepada kita hambanya, sampai-sampai Allah mengiming-imingi kita berbagai macam bentuk amalan dan pahala. Tapi apa yang terjadi, jamaah Jumat? Hanya sedikit dari kita yang membalas kasih sayang Allah, yang membalas cintanya Allah ketika Ramadan datang. Di antara kita, banyak saudara-saudara kita melo dibawa dan coba-coba riasengnge uleng Ramalang. Paling hanya beberapa saat, beberapa waktu, sipakinra-inra sibawa uleng Ramalang. Paling hanya sampai 10 malam sibawai Ramalang. Lokka mattarawe, mappuasa. Setelah itu, de'na nengka naruasi masiji'na Puang Allah Ta'ala. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan kebaikan Allah, cintanya Allah tidak sampai di situ. Menjelang akhir-akhir Ramadan, engkasi natarongki palebbireng Puang Allah Ta'ala. Nasaba nisseng Puang Allah Ta'ala makkeda umma'na Muhammad, umat akhir zaman, messu muttama mupa teppe'na. Sehingga di akhir-akhir Ramadan terkadang kita lalai, terkadang kita tidak terlalu memperhatikan lagi Ramadan. Padahal Ramadan pada melo icappu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada makkareso, pada mattongeng-tongeng sappa riolona nennia addampenna Puang Allah Ta'ala. Apa itu kebaikan Allah selanjutnya? Iyanaritu engka ceddi wenni natarongiki Puang Allah Ta'ala, malebbi nennia 1000 uleng. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. 1000 uleng angke'na ero wennie, narekko engkaki makkasuwiyang beribadah di dalamnya, pada angke'na narekko massompaki makkasuwiyangki kurang lebih 80 tahun lamanya. Karena kenapa? Kita ini umat akhir zaman, maponco umurutta, agana de'na adele'na Puang Allah Ta'ala, narekko idi tona maponco umurutta, idi tona makurang amalatta. Iye tona napacajiki Puang Allah Ta'ala ceddi wenni kaminang malebbi nennia 1000 uleng, supaya mage memang idi umma maponco umurutta, nennia pada mato angke'na umma-umma maddioloe, egana kesempatatta untuk massompa ri Puang Allah Ta'ala. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna seddi hadisna makkeda, acilakangeng napunnai ceddi tau, narekko umuruna narapi uleng Ramalang, ketika Ramadan pergi, dia tidak pernah meminta ampun atas dosa-dosa yang pernah dia lakukan. Acilakangeng pakkennaki, narekko irapi umurutta uleng Ramalang, naekiya de' nengka dello addampeng, de' nengka dello toba, tobati sininna atassalatta nennia dosa-dosata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Kira-kira tomatoa malebbi, taparajaiangnga addampeng, agatta kira-kira dattuangi sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala pantas menempatkan kita di surganya. Agatta kira-kira dattuangi tomatoa malebbi, sempajatta taddampengekka, sholat kita masih bisa kita hitung berapa banyaknya. Sempajatta siattaunni massempajang, masih bisa kita hitung siagani egana sempajatta. Sahabatna Nabitta yasengnge Umar bin Khattab, pura ciceng nallupai massempajang sunna, nallupai massempajang penni, sehingga keesokan harinya dia menghukum dirinya karena kelalaiannya. Mappammula pura issa nassempajang sunna lettu melo tama subuh. Tapi dia tidak pernah terbesit dalam hatinya, makkeda saya adalah ahli surga. Sahabatna Nabitta riasengnge Abdurrahman bin Auf, pura nassumbangeng maneng sininna waramparanna ri laleng agamana Puang Allah Ta'ala, dan dia tidak pernah terbesit dalam hatinya makkeda saya adalah ahli surga, nasaba sumbanganna, nasaba passidekkana ri laleng agamana Puang Allah Ta'ala. Jadi kira-kira agatta diattuangi sehingga kita pantas mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang dijamin masuk surga, na de' nengka nappettu tobaki dosana ri lalenna siesso siwenni. Kita, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-insanu ma khalal khata'i wan nisyan." Idi rupa tauwe de' ileppe pole atassalangnge nennia dosa-dosae. Naekiya mage pole engka ramalangnge napacajiki Puang Allah Ta'ala, kita tidak pernah meminta ampun untuk dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Jemaah Jumat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbi'e, "Fadzkuruni adzkurkum wasykuruli wala takfurun." Ingatlah, ingngerangnga, ingngerang tokko, sukkurukika nennia aja muassakkari pappenyamekku. Mengingat Allah di bulan Ramadan artinya apa? Allah menciptakan, menjadikan kita, memberikan kita bulan Ramadan untuk kita bersungguh-sungguh di dalamnya. Nasaba mage, siapa yang bersungguh-sungguh menjalankan ibadah Ramadan, iyanaro nalatellarengngi Puang Allah Ta'ala, "La'allakum tattaqun." Bahkan kita mendapatkan garansi dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya toro massabareng, kita semua boleh saja berlebaran, tapi kita tidak semua mendapatkan, berhak mendapatkan yang namanya Idul Fitri. Karena Idul Fitri kembali suci hanya didapatkan oleh orang-orang yang bersungguh-sungguh mello addampeng, tobakengngi dosa-dosana Puang Allah Ta'ala, sehingga dia Idul Fitri kembali fitrah, kembali suci seperti bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Mamuare iyana riala ada siparingngerang ri lalenna wettu mabbarakkae, mamuare mabbarakka Puang Allah Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum ma fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minni tilawatahu, innahu huwas samiul ghafur.